Kidavaki keda tale tiko na turaga, na marama, lewe ni vanua o Viti, vaka tale kina vei keda na cauravou, na goneyalewa, vei keda na sema tu mai vanua tani ena lakolako vakacakacaka, lakolako vakavuli, vakaqito, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu na kena digitaki tu mai na wase ni gauna vakarautaki qo na Tali Magimagi ena vuku ni veiulutaga eso ka rawa ni na veivuke ki na bula yadua da sema tu mai ena wase ni gauna vakarautaki qo. Io, tomani tale tiko na noda veitalanoa ena macawa oqo, da vakavinavinaka vakalevu vei turaga ni ovisa Emosi Uluilakeba ni rawa ni ciqoma tiko na itukutuku se na kerekere ena vuku ni nona mai veivakararamataki tiko vei keda ena bula ga ni nodra qaravi o ira na luveda. Ni bula vinaka sir. Bula vinaka Koli. Ni bula vinaka. Ena vuku ga ni nodaru veitalanoa mai na macawa sa oti, e levu sa ra qiriqiri tu mai, e levu era sa ra message tu mai ena vuku ni nodra vakavinavinaka tu mai me baleta na itukutuku ni vakaraitaka tiko. Ko vakabauta ni se tawa vinaka tu ga me vaka au sa vakaraitaka tu na macawa sa oti, se tawa vinaka tu na noke qori, na sagai me na biu kece mai tuba me rawa tale ga ni keimami vakamamautaki kina na lewe ni vanua o Viti ena vuku ga ni nodra qaravi vakabibi o ira na luveda se o Viti ena siga ni mataka. Ena vuku ga ni nomuni vakaraitaka tiko mai vei dua vei rau na ka ena yaco vei ira na gone, na vu ni nodra maroroi na gone, e dua vei rau ya na veivakamavoataki. Ka vakabauta ni e wase vica toka na veivakamavoataki, rawa ni vakamacalataka mada. Vinaka Koli, taumada vakavinavinaka tale tiko na tabacakacaka ni ovisa na vuku ni nomudou veivakatarai. Na vuku wale ga nodra vakararamataki na lewe ni vanua dou solia tiko ena dua na gauna oqo. Oqo e dua na vatavata levu vei keitou na tabacakacaka ni ovisa na kena vakasavi na itukutuku. Ia au kila na macawa sa oti na nodaru mai veitalanoa tiko, daru mai cava tiko na, dau tukuni tiko na forms of abuse. Se na veivalavala kece ni veivakamavoataki yaco vei ira solisoli. Qai vidavidai tu na vica na iwasewase lelevu. Kena imatai dau tukuni tiko na physical abuse. Qo na veivakamavoataki sara ga vakayago. Veivakamavoataki yago, vakayago. Koya ko dau yaco kina na veitara. Vei keitou na tabacakacaka ni ovisa, ni gauna yaco kina ya na assault. Era qai duidui tu na veimataqali ivakatagedegede ni assault e dau yaco. Io, ya na kena yaco dau koya qo e rawarawa ni da raica baleta ni dau vakamau. Rawa ni lolo toka mai na vaka ni buloa toka dua na babana. Se tavuci toka na koli ni yavana. E dua na ka e yacova na dua se ramusu beka. Ia, koya dau rawarawa kina kilai na physical abuse. So tale na veivakamavoataki ya na gauna e vakayacora kina ko veivakamavoataki tiko e dua na ivalavala vua na dua na isolisoli. E vakacegui kina o koya na nona vagagano vakaturaga se vakamarama. Vakatokai tiko na sexual abuse. Sexual abuse, ya ni caka dua na ivalavala. Na ivalavala ya baleta me vakacegui e dua na nona gagano vakaturaga se vakamarama. Ia tale ga e tiko na kena lawa, vakataka na veivaqasenini, na defilement, tiko na indecent assault. Na kena yaco na veitaratara, vakataratara, e vakasisila. E sega ni vakatarai vakalawa. Se dua tale na indecent insult or annoying. Se dua na veitaratara ya na kena lako tu ga na vosa. E vosa vakasisila, e vakasisila vei koya na tamata e tau tiko vua. Lai yaco sara na kucu. So na sexual assault. Na gauna na veitaratara sa vakayagataki tale kina rau lewe tolu beka, se rau lewe rua, se rau ni vakayagataki tiko beka dua na iyaragi, me rau ni vakarerei kina dua qai vakayagataki tiko na gaunisala. Lai yaco me sexual assault, se sa lai yaco sara kina na kucu. Sa qai tiko na, dau kaya tiko na veivakamavoataki vakayalo. Se vakasama e dau na psychological and emotional abuse. Baleta rua tiko na ka ni psychological, e rau na veivakamavoataki qo dau kaya tiko ni veivakamavoataki vakadomobula baleta sega ni dau vakamawai. E sega ni laurai. Sega ni laurai, baleta ko qo dau vakayagataki kina na vosa. Na vosa e tau dua e tara na nona vakasama. Sa qai lai tubu mai kina e dua na isolisoli. Me sa lai raici koya vua na rai ni vosa e tau tiko mai ya. Kena ikarua na emotional, na nona feelings. Sa na nona vakilai koya e dua. Raica iko mada gone lila, kila. Sega ni dua na gone sa qai lai mavoa tu na nona feelings. Na gone qai tubu cake mai. Sa mai tiki tiko ni nona feelings vata kei na nona psychology, se na nona raici koya. Sa na ka sa toka i. Sa na ka sa toka vei koya. Na ka e baleta ni rogoca tiko vei siga sa lai vakabauta, keda mada da raica vata vei Volatabu, faith comes by hearing. By the word of God. Tatau tiko na Kalou vei Josua, tukuna vei koya, you shall meditate therein. Sa na gauna vuki tau tiko kina vua na gone. Sa lai buci na mokoa na nona rai. Veitalia e raica mo qasenivuli ni maka vinaka. Ke tukuni tiko mai o koya vale ni ulukau. Koya sa na tubu cake me bula me ulukau, me sa na vaka tu na nona vakasama. Me vica na kena vakadidike sa caka qai laurai vakatokai lako tiko mai kina dua na dina ra kaya tiko na labeling theory. Labeling theory ya, ratou beka, ratou lako caka na vakadidike, ratou qai raica tiko gona kina ni veve 60 na pasede ni tamata era tu na loma ni vale veivakadodonutaki mai Merika, mai Igiladi, era raica o ira ni so vei ira tiko ga ni kea baleta na label sa ra tukuni vei ira. So they lived up to the labels, e? Sa brand-taki ga mai kina. Io, na veivakatokayacataki, era sa qai bulataka o ira na ka era vakatokai kina. Io, na ka eda qai raica tiko na veivakatokayacataki. Da lesu ga na veiraitini, tekivu ga mai kea. Veivakatokayacataki tiko ga mai na Kalou, buli na manumanu kece, soli vei Atama, sa solia o koya na kaukauwa, e tukuna o koya. Ka kece ga vakatoka o Atama. Ya na vuna sa delegate mai kina vei keda na authority, e? Ni ko keda sega ni dau vakasamataka, na qai dau tauca tu so na vosa vaya. Ya na psychological emotional abuse, sa qai tiko na neglect abuse. Na neglect abuse qo na gauna e lutu kina na kauwai. So na gauna e mavoa tu, bau tu na gauna e sega ni kau valenibula. Sega ni qaravi, dabe ga na yaga na kana tavako se caka tu ga na cava. So na gauna ra sega ni kauta na kedra koronivuli, e. E sega ni gauna ni draki batabata ra sega ni vakasulu katakata. Na neglect abuse, e. Kena dau lutu na vakatagedegede ni kauwai. Kena ikava, na veivakayagataki, koya e lusi kina koya vakayagataki tiko se na exploitation, e. So na gauna sa lako mai so na gone i vale, era sa cakava kece ga vakadua na cakacaka. A mai wele tu ga na. Kei tu na itubutubu tu sa dabe ga. Sa dabe ga. Sa vaka kedatou raici ira ni o ira qo dodonu mera cakacaka. Sa sega ni cakacaka mera vakavulici kina. Sa cakacaka sara mera sa cakava ira nodra job, oti ga nodra job. E gauna ni vuli lesoni sa ra wawale tu. Sa ra sega ni cakava na vuli lesoni. So nodra lako koronivuli, sa ra sega ni concentrate vakavinaka, baleta era sa vakasamataka tiko ga na cakacaka era na baci lai cakava i vale. Ia na kena ibalebale na veiwasewase kece ni veivakamomoitaki, na veimomoitaki e lutu tiko vei iratou na vica na iwasewase lelevu ya. Io, na vica na iwasewase lelevu ya. Koya e vakabauta tiko ni dodonu me na caka vakalevu na kena vuli, na kena veivosaki. Baleta me rawa ni da digitaka o keda se da liaca mai. Okay, qo e psychological tiko na abuse lako qo. Kena ibalebale, kevaka e dau tau tiko so na mataqali vosa vaya, da veisautaka mada. Kevaka da dau tukuna ulukau, se qai iko na gone vuku. Kevaka au na vukei iko. La me da veisautaka, me rawa ni da bulia cake dua na draki ni veisusu. E bulabula, e karua ga na vakamaniotaka tiko dua na tei. Ena via donu kina na itukutuku ko tukuna na iVolatabu, na Kalou na vosa. Na vosa o ga cavuta, ena cakacaka yaco, e? Totoka, totoka vakaoti turaga na ovisa, na nomuni sere lako toka na veika eso, ka vakabauta ni levu vei keda, eda sa kila tiko, ka eda lecava tiko ena loma ni noda kila, e. Vei keda na sema tu mai na wase ni gauna vakarautaki, vakabauta ni da marautaka sara tu vakalevu na noda veitalanoa ena wase ni gauna vakarautaki. Dua mada noda cegu lekaleka. Tomani tale tiko na noda veitalanoa ena wase ni gauna vakarautaki na Tali Magimagi. Turaga na ovisa, ena vuku ga ni nomuni vakaraitaka tiko na vica na ka, me baleta na ka ena yaco ena vuku ni veivakabobotaki. Rawa mada ni o ni vakamatatataka mada me baleta qo na sexual abuse. Na cava so na veitarataravi ni ka e rawa ni yaco, ni me yacova yani na, ko na kisi qo na sexual abuse. Na ka Koli, cakava dua na vakadidike dua na turaga o David Finkelhor, e. Cakava ko na vakadidike qai kunea o koya ni gauna sa yaco kina na veivakamavoataki ni dua e vakacegu na nona gauna vakaturaga se vakamarama, e. Mada e kucu, sexual abuse, e. Dua na isolisoli qai tukuni tiko vaqo, qai kunea o koya. Ia na icavacava ni ka qai mai yaco, e. Ni bera ni yaco, tukuna o koya e va tiko na ilati na takoso mai na tamata ya me qai lai yaco mai na vanua ya. Dau tukuni tiko na preconditions to sexual abuse, e. Ia na imatai sara ga, ka tiko o koya, na nona na sa tiko e dua na vanua o koya na koya vakamavoataki na gone, vata kei koya e dau veivakamavoataki. Kila na nodrau dau tiko beka na precondition, e, na vanua rau tiko vata kina, rau tiko beka o koya, o koya raica tiko na gone i kea. Baleta na nodrau sa lako mai rau sa veivolekati, e sa matai sara ga ni condition sa tiko, e. Oti ya sa qai karua ni ka e lako mai qo na matai ni bai, na nona tuvaki ni vakasama, e. Na nona internal inhibition so koya, e. E dau sarava beka na iyaloyalo ca se cava, e. Sa qai dau tiko vei koya na gagano ya me vinakata, e sega tale ni qai via caka sara tiko ga vua na isolisoli, e. E na matai ni ka e tiko, o koya sa na qai, o koya e vata kei koya me na qai nona cakacaka o koya me na saga me na kinoca. Ni na lako tiko mai na gagadre qo. E na sa na vaka toka dua na sure ni kau i lomana, e? Io. Sa na tekivu me sa kadre tiko, me sa tekivu me saga me na kadre cake tiko mai lomana, e? E, na raica mada ga na cala vakalawa, kevaka e dua na tamata beitaki na cala vakalawa, e rua na ka rau vakamau vata me qai rawa ni yaco kina, me qai tukuni e dua e basulawa. Matai ni ka me tiko vua na vakanananu me cakava na itovo ya. Oti ya sa qai cakava, dau tukuni tiko na mens rea, se na fourth element, e? Na state of the mind. Vata kei na gauna o koya e cakava kina o koya na ivalavala ya. Ke baleta kevaka e dua na tamata e tauvimate tiko vakavakasama, lai voroka dua na ilo, na gauna na kaukaua na valeniveiwai, na lai vaqaqa, na lako tale, lai lako tale ko dua na examination. Me kilai. Io, na gone lewe 10 qai tukuna mai, sega, na nona ituvaki ni vakasama, koya e leqa tiko, kena ibalebale o koya na vagalalataki o koya mai na ka. Ena kau ga me na lai qaravi vakavuniwai, e. E vaka tiko ya, ni rau sa tiko na vakanananu, sa qai lai vakayacori, vakacavari na vakanananu, e vaka na dua na ivalavala. Sa qai yaco kina na ka. Ia ko na vakanananu sara ga na gauna sa tekivu lako mai kina na vakanananu vaka ni ka tiko ya, e. O koya me sa qai nona cakacaka me na kinoca. Tou na vakadidike caka ya na social control theory, e. So na tamata e sega ni yaga me tu na ovisa me ra kua ni qai basulawa, e. So na tamata era tu ga vaqo era sega ni rawa ga ni basulawa. Baleta ya, ko na social structure tiko kina o koya, e lako vata mai so na ivakavuvuli. Koya sa qai mai vukea na tamata qo me kua ni cakava, so era sega ni rawa ni cakava na basulawa, baleta ni ra rerevaka tiko ira na vakavuvuli vakalotu e caka mai vua. Se na itovo vakavanua e tuberi mai kina. E sega ni tikotiko ni nona vakavuvuli, e. So na ka vaya me qai dau vukea na tamata qo na nona cakava vakatulewa. Na gauna koya sa sega ni rawa ni qai kinoca rawa. Ko so na kena ivakavuvuli se sa mate beka, se beka tu ni vakavulici so na ka vaya. Na ka na yaco, koya sa na ulubaleta o koya na. E na yaco ya ni vei ira era maroroi, baleta ni ira e tiko na ivakavuvuli era vakavulici mai kina. Ko e so e lai yaco vei ira malumalumu ya, baleta ni malumalumu na noda veiqaravi keda na itubutubu, e? Io, so rawa ni vakavulici mai, but so tale beka na ka era taura, vakataka beka na drugs se cava, e? Koya sa lai ulubaleta na ka ko dau control taki koya. Io. Sa yaco me sa lai vakanananutaka koya na ka beka sa rawa me sasaga koya. Kena ibalebale sa pasitaka mai koya, sa sega ni kinoci koya vata koya, sa sega ni tiko vua dua na control ya. Sa qai kena katolu tiko ni ka me lako vua koya. Na nona na rawa ni raica o koya se ilati cava tale e vakavolivoliti tiko na gone. Kevaka beka e dua beka tiko i vale, a dau tukuna external inhibitors, e. Na cava tale na vakataotaki koya me sa na yacova na gone, me rawa ni cakava na ka cakava qo. External inhibitors, e. Ko sa na qai vakaraica kevaka beka e dua tiko kea, na qai vakaraica o koya na gauna cava e rawa ni lako kina o koya, se moce o koya me qai lako o koya. Na gauna sa lai yaco kina kea me sa kalowaca o koya na katolu ni ilati ya. Sa na qai vo na nona qai rawa o koya na isolisoli ya. E dua na rua na kena gaunisala, matai, na nona sa na vagataka ga na nona kaukauwa me sa vakayacora na lomana. Ia kena karua, na nona rawa ni vaka me moica na vakasama. La soli beka vua na chocolate se cava. Kena ibalebale na gauna qai lai yaco kina dua na ka vaqo ni dua ena turaga se marama kucuva dua na isolisoli. O koya sa ulabaleta kece mai na va na ilati qo. Kena ibalebale kevaka keda vinakata me kua ni yaco ya, keda mada lesu tale. Ko kaya tiko kina, dodonu meda bolata mai na, io, na vanua lalaga, e? Ia, kevaka keda sega ni, ko kaya tiko kina, na dua na gaunisala, vaka i na valenilotu, e? Na vakabauta na dauniveiqaravi me ra sa lako yani, e? Raica na nodra veimatalotu, me ra sa, kevaka ra tara tiko beka na ka se cava, me ra sa lako yani, me ra sa lai vukea na tamata qo me rawa ni kaukauwa cake, e? Baleta ya na so na ka ya na rawa ni dau kinoca so na mataqali gagano lako mai vaya. Ia, oti ya sa qai tiko keda na dauniveiqaravi i vale. Meda qai raica tale tu ga, kua ni biu tu ga ira na gone. Keda meda raica na veigaunisala. Kevaka da raica dua na tamata e lako mai, sega ni tamata vinaka, iko mo sa yadrayadravaki sara tu ga. Sega ni kila. Io, mo sa na tara cake iko na katolu ni bai ya. Ena kena ikava ni bai, iko mo sa vakavulici ira tiko kina nomu solisoli. De lakolako dua nomu tu kina, sa sega ni dua tale na sasabai ya. Sa sasabai sara tu ga o koya na solisoli sara vata kei koya. Koya ko dau tukuni kina me ra dau vulica so na self defense, e? Me ra train tiko me ra fit, e? Se ka me keda dau vakasalataki iko, raica kevaka e dua lako mai soli vei iko qo, kua ni tara, e? Koya ko dau lako kina na noda personal awareness mada ga i vale, na personal safety, e? Meda dau tukuna vei ira. O raica dua na tamata ni ka, iko mo, ko sega ni kilai koya. Ia, na vanua ya me qai vukea wale ga na gone, baleta ke dua qai saga me ulubaleti koya mai baleta na nona saga me vakayagataka na nona matua. Me rawa ni vaqase na dua na isolisoli, na gone ya iko sa vakavakarautaki koya tale tiko mai, me sa gone qaseqase tale tiko ga. Me sa rawa ni wiliki tiko koya na signal. Ia na vanua kece e veisoli kina na ka, me rawa ni tarovi wale ga na kena lai yaco na. Kevaka tiko dua na solisoli vale gone lailai, meda dau raica. E, iko tiko iko baleta tiko na gone. Keirau sa lako mada na makete. E vuqa na gauna keda tu ga, tala biutaki tu yani, se keda lai solia tu vei dua, da sa toso sara tu, e. Da sega ni biuta tiko dua na tamata kila keda rawa ni nuitaka. Ia ko na, vaka na va tiko ni ilati. Ni kena qai, me qai yaco mai vaqo na newspaper, se va na Times, se va na TV, ni dua e abuse-taki. E, meda kila tiko, ko na tamata ya lai cakava na ka baleta gona ni sa ulubaleta kece mai o koya na veiva na ilati ya, e. Vakabauta levu vei keda sega tu ni kila. O nuitaka tiko ke na rawa ni veivakauqeti, rawa ni da lako, da lai veitalanoataka, e. Ke bale veivakaraitaka tiko ya, turaga na ovisa. Ni qai yaco e dua na ka, e dua na ka sa tuvani makawa tiko mai, e. Vua na lomana e dua, e. Koya e vakayacora na cala ya, e. A totoka sara ga vakaoti na nomuni vakaraitaka tiko, turaga na ovisa, au vakabauta na rairai vinaka me dua tale mada na noda cegu lekaleka ena wase ni gauna vakarautaki na Tale Mai. Tomani tale tiko na noda veitalanoa ena wase ni gauna vakarautaki na Tale Mai. Turaga na ovisa, daru lesuva tale mada ko dua vei iratou na tikina ena vuku ni veivakabaubataki. E dua, ena noda sega ni kauwai, ka vaka tale kina ena ko na emotional, e? Rawa ni serelaka mada vei keda. Naka, Koli, ko na psychological and emotional, e? E ni ko da raica na mate ni veika ni kukuna, e? Se na suicide, e? Toso cake sara tiko, e? Dua e na rawa ni cau tiko kina na psychological emotional abuse, e? Baleta na ka e sa duatani kina siga nikua, baleta na tamata era sa levu na veimataqali ka tubaleka ni veiwekani, e, se na social media, e, era tu qo. So na vanua kevaka keda na sini dau qarauna na noda itovo ni veitalanoa vata kei ira luveda, o ira na lai vaqara mai na so ni taro ni ka iko cakava i tuba. Ni o ira na gone nodra tubu tu mai, era tubu vata tu mai kei na taro, e. Nodra saga mera kila ka, e. Ke bale kevaka tou sa sini sauma na taro ya, era na vaqara tale eso na vanua. E ka e duatani tiko nikua, dau tukuni tiko qo, era na generation ni tabagone tiko nikua, they are a knowledgeable generation, e. Dua na qo, dua na kawa ni tabagone tiko ni siga nikua, era kawa ni tabagone levu na ka era kila. Io, levu na gauna dau tukuni tiko qo flawed knowledge, e. Na kila era kila tu, era sini veiwekanitaka donu tu. Baleta na kena vanua dodonu me vakayagataki kina, e. Koya ni so na gauna e iko tauca tu beka ni dua na vosa vakasabalia, baleta ya ga ni ka dau lako tu vei iko, qai nanuma ni ko na ciqoma na nomu, na ciqociqoma ga iko sa dau ciqoma mai, baleta sini dua tale vanua iko na rawa ni lai wasea kina. O koya sa dua na vanua sema tiko kina. O nona sema ya rawa ni sarava beka na YouTube se cava. Qai lako mai vua so na response ni so, e. Ko ra lai tini sara kina me ra cakava na ivalavala ya, e. Koya na psychological and emotional abuse ya. Vakamamasu tiko ga. Tamata cani vei vaka keda sa rawa ni da cakava mada so na veiveisau, e. Da veisautaka o keda na tovo ni vosa eda tauca, e. Se na noda veivakatokayacataki. E, ko raica levu na gauna, so na gone era sini lai rawa ka, so rawa ka. E, mada kevaka veitarataravi tiko na isolisoli. Vata kei rau, kevaka veitarataravi tolu ni rau isolisoli. Na ka na yaco qo. Ni gauna ga e sucu kina ko ka gone, na loloma koya se donu me vakarautaki tiko vei ka gone, se qai yabaki sa toso sara qo, e. Ka qo sa lai oka sara tiko me vaka sa qase, e. Dua tale mai, na ka sa qai yaco, sa qai duidui na draki e vakarautaki vei ira. Duidui tale ga na vosa e tau vei iratou na duidui ni yabaki qo. Na ka na qai yaco, eso e vakasabalia vei ira na tau ni vosa, so e lomani. Sa qai duidui na nodra tubu mai ira, me sa vakatautaki sara tiko na draki ya. So psychologically keda sa tekivu vakarautaka tiko na nodra direction, e. Na cakava na vakadidike, era qai raici ira na, iko sa rawa ni predict-taka na future ni gone mai na loma ni kete. Ko na vuna raici valagi, era qai kunekune dua na marama, era sa kauwai sara ga. Kevaka era vinakata me gone dau wili vola, marama e sa wili vola. Era vakarautaka na draki me sa vakila mai na gone, baleta na veiveisau ni chemicals vua na marama, e. Ni gauna e kunekune tiko koya, qai dau levu na nona stress, me tabaka ni o ta e text tale tiko i tuba. Na chemical kece e circulate vua na isolisoli. So na gone ni ra sucu mai vaqo ra tagitagi tiko na veibogi, na gone sa dau tagitagi dina, sega, raica ga na gauna koya kunekunetaki tiko kina. Kila koya na vuna eda raica mada ga vei Volatabu, tukuna vei tinai Samisoni. Kua ni tara, kua ni gunu se cava. Baleta gona na future ni gone sa predict-taki tiko mai na loma ni kete. Ia era cakava na vakadidike, era qai raica, era sa rawa ni predict-taka na future ni gone mai vua na loma ni kete. Ia baleta gona ko na psychological, emotional environment iko vakarautaka. Vakarau sara ga mai vei tina. Ke bale na gone sega ni qai waraki me curu mai tuba, qai me vakarau na draki ya. Mai na loma sara ga ni kete sa tekivu kina na veivakamareqeti vua. Me caka vei tina, tina. Io. Me sa tekivu mai na veivakamareqeti vei koya, vei tinana. Vei ira na veitau tiko na siga nikua, e, vei ira na cauravou, na goneyalewa na veitau tiko. Na draki ya me baleta na isolisoli, me sa tekivu vakarautaki sara na gauna drau sa tekivu bucibucini tiko mai kina qo. E qori e sega ni dua na ka vaka me drau pasi tu ga along the way, e. Drau sa vakarautaka sara mai kena, ia na kena maroroi na gone, na gone era maroroi sara ga from the womb to the tomb, e. Bale ni gauna e dua e sa vula vitu na dua na marama, qai dua sa sagataka na nona vakalutu, koya sa na rawa ni lewai. Na killing an unborn child, but sa kaya na lawa, the child is deemed to be a person. Is capable of being born alive. Vaka sa sucu mai se coba tiko ga na vicuvicu, e. Se bera tiko ni gusu. A sa tukuni tiko vaqo sa deem-taki tiko me sa dua na tamata. Ke bale killing unborn child, na infanticide, so na mataqali cala vaya sa rawa ni lako mai kea. Ko na abortion, e, na vakalutu. Na gone sa taqomaki koya tiko mai na lawa. Qai bera mai na yavu ni vakavuli vua, sa tiko rawa na child protection component na loma ni lawa. Qai da raica na psychological and emotional abuse qori. So na gauna keda sa tekivu abuse-taka mai na gone mai na loma ni kete. Qai sucu mai o koya, sa sucu tiko mai o koya vata kei na chemicals ya. Oya era qai ra ka levu tiko mai vaqo sa. E, kea sa ra tukuna tiko dua na vosavosa, na tukuna tiko dua na turaga, tukuna vaqo. The best way to predict the future is to create it, e? Ke bale loma ni vale, ke ko vinakata me dau qito na gone, vakabira na itaba ni dau qito, na? Ko tiko na vuna ni qito. Vosa tale na vei koya, va-encourage tiko ka raka tu mada ga seni vale. O ira na vosa ya, e, kena ka e raica tiko koya, e psychological, e. E build tiko, ke bale me sa dau veisautaka sara na vanua ni draki ya. Ko na neglect, ya ni dau lutu na kauwai. Ko lutu na kauwai, ni na lutu na kauwai, na vakatarogi lesu tale sa vakayalia dua na bula. Keitou na vakataroga lesu tale se o cei ena dodonu me na tarogi kina. Sa na gone, sa gone veibulu, ya na lesu tale na veiqaqa vaqaqai vaya. Ka e levu na gauna sa da raica tiko na veivanua ni sisili. Ni da lako sa da volia tiko na ivudevude, e? Ke da lako vaqo me sa kau tiko dua na kau, e? Da raica tale tiko na veisoso ni draki, na climate change lako tu qo. E vaka ni tukuni tiko ya, rawa ni kui tiko ira, e? Da sega ni kila tiko. E me so na ka tiko me na taqomaki ira tiko na isolisoli. Koya ko na lotu ni kauwai e harm-taka tale ga na nona development e dua na isolisoli, e. So na gauna e lako mai koya tu na PTI. Dou vakacegu lako mai, da lako na PTI. Ra vica sara ga na itubutubu tu kina, e. Tale ga mai na CAPS meeting, e. Ra lewa tale mai na gauna me ra lako mai kina. E ke caka dua na soqo ni mate, e vagalalataki kece na ka, da lako kea. Ke me baleta na noda priorities, me da adjust-taka mada vakalailai. Me sa prioritize-taki ko ira, ko ira na taura na better ni cici da lako tiko kina qo. Baleta tiko na noda mataka, e. E vinaka turaga ni ovisa, au vakabauta ni se bera sara ni taucoko na veika ni serelaka tiko, kau nuitaka ni na rawa ni dua na gauna, kevaka o ni na kacivi, a rawa ni na gole tale mai ena vuku ga ni veivakararamataki ena nodra qaravi tuberi o ira na luveda, se na noda Viti ena veisiga ni mataka. Ni bera ni qai mai cava na nodaru veitalanoa ena wase ni gauna vorotaki, na nomuni vakasala ga vei ira na itubutubu se vei ira so era sema tu mai ena wase ni gauna vorotaki qo. Vinaka, vei kemuni ga na itubutubu na dau ni veisusu, vei kemuni tale ga na dau ni veiqaravi. Taumada vakavinavinaka na tabacakacaka ni ovisa na vanua sa yaco tiko mai kina na veisusu. Ia vakamamasu tiko na tabacakacaka ni ovisa, kevaka da rawa ni vueta tale vakalailai. Vueta tale vakalailai, da saga wale ga me ra tubu mai na luveda, sa kau tani eso na ka ena vakamavoataka na nodra rawa ni tubu vakavinaka se na nodra develop-taki vakavinaka na isolisoli. Na tatau levu ni tabacakacaka ni ovisa, na noda saga tiko ga me da tara cake dua na matanitu, na noda matanitu kei na dua na ilakolako e vinakata tiko na, ena yaco mai kina na vinaka. Sa vinaka, vinaka vakalevu turaga ni ovisa. Vinaka vakalevu vei keda kece sara na vakamuri tu mai na wase ni gauna vorotaki qo na Tali Magimagi. Vakabauta ni sa matata sara vei keda na itukutuku kei na vuli, ka vaka tale kina na veika eso sa da mai vuli tiko ena siga nikua ena vuku ga ni nodra qaravi na luveda, ka nodra taqomaki tale ga na luveda ena vuku ga ni veisiga ni mataka. Sa koya na itukutuku vei keda na wase ni gauna vorotaki, me yacova tale na gauna ka tarava. Ni vakacegu vinaka, ni sa moce.